Tadi masa ini sendirian, mati sendiri. Ini ada gambar kunci. Gue pindahin. Dede, lu mau main nggak? Banyak bareng boleh? Boleh dong. Ada aja. Ya, apa ini dulu? Saya Dino. Deksanya? Hai. Ih, Adin kabar kali. Adin timpangnya. Gue di grup yang dua itu enak tuh mau dulu sama. Ntar ya bang, besok ya bang. Ada ntar. Besok. Besok dimasukin. Apaan? HP gue. Tak dulu, tak dulu. Jadi di videoin nanti. Adis lemes lu. Lagi lagi, Des. Atau gue pegang lu, Bang. Kincir, ini lagu. Ah, tai jogetnya begitu sebenarnya lagu kincir-kincir lah. Yang lama itu. Talinya mana, Tel, yang buat di pinggiran, Tel? Udah, lemparin. Bagi dong. Tadi kawannya di sana. Yang kerok Dino. Yang kerok. Dino biar.